Nimena official muri gahunda y'amakuru agezweho tugiye guhera kuri no nkuru ifite umutwe ugira uti polisi yafashe imodoka ebyiri zipakiye amabaro 25 y'imyenda n'ibindi bicuruzwa bya magendu. Mu bikorwa byo kurwanya ubucuruzi bwa magendu, polisi y'u Rwanda mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu tariki ya 15 Mutarama yafatiye mu karere ka Rubavu imodoka ebyiri zari zipakiye magendu y'imyenda ya caguwa, amavuta yo kwisiga yangiza uruhu bakunze kwita mukorogo n'ibindi bicuruzwa bitandukanye. Hafashwe umushoferi w'umwe muri izo modoka zo mu bwoko bwa Nowa zari zambaye plaque yo mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yari ipakiye amabaro 25 y'imyenda ya caguwa, mu gihe indi ipakiye amapaki 608 y'amavuta yangiza uruhu, amapaki 72 y'inzoga za rikeri zo mu bwoko bwa Lefe Blonde, amapaki 216 ya Red Bull, amapaki 20 ya Red Wine, amapaki 20 ya Camino Whisky ndetse n'amapaki 28 ya Smirnoff ndetse n'amapaki 3 y'amata na Yanido. Uwari uyitwaye yahise yiruka agacika. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Uburengerazuba, Superintendent of Police Bonaventure Twizeye Karekezi, yemeje aya makuru y'ifatwa ry'uyu mushoferi n'ibicuruzwa bya magendu byari bipakiye mu modoka ebyiri biturutse ku makuru yatanzwe n'abaturage. Yagize ati hagendewe ku makuru yizewe yatanzwe n'abaturage ko mu mudugudu wa Rurembo, akagari ka Byahi, mu murenge wa Rubavu, hapakirirwa magendu zizanwa n'abazikoreye ku mutwe bazikuye hakurya y'umupaka. Abapolisi bo mu ishami rya polisi rishinzwe kurwanya magendu n'ibindi byaha mu karere mu rukerera rwo kuri uyu wa gatatu berekejeyo. Bakihagera umushoferi umwe arabikanga ahita yiruka aracika, hafatwa mugenzi we wari utwaye indi modoka. Uwafashwe yemeye ko biriya bicuruzwa byambutswa mu buryo bwa magendu n'abantu babikura mu gihugu cy'abaturanyi babyikoreye ku mutwe, nabo bakabipakira mu modoka bakabishyikiriza ba nyirabyo bakorera mu mujyi wa Kigali, ari naho bigurishirizwa, batigeze bashaka kugaragaza imyirondoro yabo nuko babishyura kandi ko ari ubwa kabiri babifatiwemo. SP Karekezi yashimiye abatanze amakuru yatumye izi magendu zifatwa, aboneraho gusaba abaturage muri rusange kugira uruhare mu kurwanya ubucuruzi bwa magendu kuko ababukora banyereza imisoro badindiza iterambere ry'igihugu. Yaboneyeho no kongera kuburira abakora ubucuruzi bwa magendu ko polisi y'u Rwanda yabahagurukiye ku bufatanye n'izindi nzego n'abaturage, bityo ko batazigera bahabwa agahenge na gato. Bafashwe yashyikirijwe urwego rw'ubugenzacyaha RIB kuri sitasiyo ya Gisenyi. Imodoka n'amagendu zari zipakiye bishyikirizwa ikigo cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority ishami rya Rubavu. Mu gihe gikomeje gushakishwa umushoferi watorotse n'abandi bafite uruhare muri ubu bucuruzi bunyuranyije n'amategeko. Itegeko rigenga imicungire ya gasutamo z'umuryango w'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba rikoreshwa mu Rwanda riteganya ko ubucuruzi bwa magendu buhanishwa igifungo kitarenze imyaka 5 n'ihazaba ingana na 50% y'agaciro k'ibicuruzwa byinjijwe mu buryo bwa magendu byari kubarirwa umusoro. Imodoka yakoreshejwe muri ubwo bucuruzi bwa magendu nayo itezwa cyamunara ndetse umushoferi wayo agacibwa amande angana n'ibihumbi 5 by'amadolari y'Amerika. Ingingo ya 87 y'itegeko nomero 026/2019 ryo kuwa 18 Nzeri rigena uburyo bw'isoresha, iteganya ko umuntu wese ugambiriye kutishyura umusoro ukoze igikorwa cyo guhisha ibicuruzwa bisoreshwa cyangwa imitungo ifitanye isano n'ubucuruzi, abakoze icyaha cyo kumenyereza umusoro, iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 2 ariko kitarengeje imyaka 5. Turacyari mu makuru ahangaha rero tugiye gukomereza kuri no nkuru igira iti u Rwanda rwasubije Kongo ikomeje kwigamba ku rugira nyakamwe. Ni inkuru yatangajwe n'ikinyamakuru Bwiza.com aho kigira kiti Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Ambasaderi Olivier Patrick Nduhungirehe
yatangaje ko Kongo Kinshasa itigeze ituma u Rwanda ruhezwa nk'uko ibivuga, agaragaza ko abayobozi bayo basigaye birirwa mu makinamico ndetse no kuvugira ibidafite ishingiro mu itangazamakuru, aho kwibanda ku gukemura ibibazo by'ingenzi bibangamira inzira yo gushakira igisubizo kirambye amakimbirane mu gihugu cyabo. Nduhungire yasubizaga ku biheruka gutangazwa na mugenzi we Therese Wegina Kayikwamba wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, iheruka kubwira abanyamakuru ko Kinshasa ikomeje gutuma u Rwanda rwiheza mu bindi bihugu bigize isi. Ni nyuma y'uko kuwa 15 Ukuboza 2024 ba Perezida Paul Kagame na Felix Antoine Tshisekedi bagombaga guhurira i Rwanda muri Angola, gusa inama bagombaga guhuriramo iza gusubikwa ku munota wa nyuma bitewe n'uko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yisubiye kuri gahunda yo kujya mu mishyikirano na M23 yaherukaga kwemera. Minisitiri Nduhungire yavuze ko kuvuga ko u Rwanda rwiheje bitumvikana na gato, gusa avuga ko Kongo yabivuze bitewe no kuba abanyapolitiki n'abadiplomate b'iki gihugu bamaze igihe barashyize imbere imvugo zisa nk'ikinamico aho gukumira ibibazo by'ingenzi bibangamira inzira y'amahoro. Ati ntabwo byumvikana na busa kuvuga ko u Rwanda rwiheje. Ati ni gute dushobora kwiheza nyamara duheruka gutegura inteko rusange ya mbere ya FIA muri Afurika? Ati ni gute dushobora kwiheza mu gihe turimo gutegura muri uyu mwaka isiganwa ryo ku rwego rw'isi rwa mbere rya moto rizaba ribereye muri Afurika hano mu Rwanda? Umukuru wa diplomasi y'u Rwanda waganiraga na Keti Press yunzemo ko muri uyu mwaka u Rwanda ruzakira ibirori n'inama zitandukanye zo ku rwego rw'isi, zirimo iy'abaminisitiri bo mu bihugu bihuriye mu muryango w'ibikoresheje ururimi rw'igifaransa, igomba kwerekana ko u Rwanda rutari nyakamwe ku ruhando mpuzamahanga. Yavuze ko ibivugwa n'ubutegetsi bwa Kongo ntacyo bivuze, gusa agaragaza ko biterwa na bimwe mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi bibatiza umurindi. Reka dusoreze muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'ubundi, aho ari inkuru igira iti ati nta mahoro azigera agerwaho muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nitaganira na M23. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahinduye imvugo zisaba leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kujya mu biganiro n'imitwe irimo M23 nk'inzira yatuma iki gihugu kigera ku mahoro. Amerika yabitangaje kuwa gatatu tariki ya 15 Mutarama biciye mu itangazo ryasohowe na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga. N'itangazo ryagarukaga kuri raporo impuguke z'umuryango w'abibumbye muri Kongo zasohoye mu mpera z'ukwezi ko Ukuboza 2024. Iyo raporo ishinja ingabo z'u Rwanda za RDF gukomeza guha inyeshyamba zo mu mutwe wa M23 ubufasha bw'ingabo ndetse no mu bw'ibikoresho birimo za misile zihanura indege zirasirwa ku butaka, ariko nanone ikanashinja ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gukomeza ubufatanye n'inyeshyamba zo mu mutwe wa FDLR. Washington ku mikoranire ya FARDC n'uriya mutwe ugizwe n'abiganjemo abagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi, yagize ati Leta Zunze Ubumwe za Amerika namagana ibyo raporo igaragaza nk'ubufatanye bwapanzwe hagati y'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'umutwe wa FDLR wafatiwe ibihano na Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Loni. Yunzemo ati turasaba dukomeje abategetsi ba Kongo ko iyi mikoranire ihita ihagarara, kandi twishimiye ko guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yemeye gukorana na MONUSCO mu gushyira mu bikorwa gahunda yo gusenya FDLR hubahirizwa byimazeyo amategeko mpuzamahanga arengera ikiremwamuntu. Umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika Matthew Miller yasabye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kujya mu mishyikirano na M23 nk'inzira yatuma ibona amahoro. Byongeye kandi nta nzira iganisha ku mahoro ishobora kubaho hatabayeho ibiganiro hagati ya guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'imitwe yitwaje intwaro irimo M23. Amerika yahinduye imvugo mu gihe yari imaze iminsi yose M23 igitutu yisaba guhagarika imirwano ndetse ikanava mu duce twose igenzura. Muri uku kwezi ubwo inyeshyamba zuriya mutwe zigaruriraga santire ya Masisi, Amerika n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi bafashe iya mbere mu gusaba kuyivamo
by'ako kanya. Ni ubusabe icyakora ubuyobozi bw'uriya mutwe bwateye utwatsi, buvuga ko abawugize badashobora kuva iwabo ngo bagire ahandi bajya. Kugeza ubu ntibiramenyekana niba Kinshasa ishobora kwemera kuva muri kwizima ikaganira n'uriya mutwe yita uw'iterabwoba. Kinshasa icyakora yasabwe guca bugufi n'ubutegetsi bw'i Washington bwakunze gushyigikira ibirego byayo ku Rwanda mu gihe habura iminsi ine bakavaho bagasimburwa n'ubwa Donald Trump witegura kurahira. Nanga dusoreje amakuru twe twabateguriye hano ku Mena Official, mukande subscribe hanyuma tujye tubana mu biganiro tugenda tubagezaho buri munsi. Mukomeze mugire ibihe byiza cyane, bye bye.